Khristian upna bulphuh kipawlna pawlpite ah pawlpi mi taktak kua teng hiam cih koi pan en leng lem ding hiam? Piakkhiatna om loin na kisem thei lo ahih teh neihsa gawmkhopna ah hong kihel teng cih pan en ding maw? Ahih kei leh pawl lutna minkhumna laibu pan en ding? Hih dotna zong dotna hoih, i pawlpi tetphial ah i tuahkhak thu, i theihnop thu zong ahi hi. In kipawlnate ei et ciangin ah pawlpi khat le khatte i paizia dan zong kibang lo hi. Ahi zongin ah tua pawlpite le leitung kipawlnate ahi zongin kipawlna khat peuhpeuh a om ciangin ah, thukhun thuzuih a om hi a, tua thukhun thuzuih tungtawnin ah, kipawlna sunga member dingte koici bang lut ding cih pen tua kipawlnate in a neihsa uh thukhun thuzuihte tawh kimu thei ding hi. In ahi zongin hih tengah dotna a diakdiakin ah, a huama hih piangthak pawlpi, Pasian pawlpite sungah koici bangin ah hi ding hiam, pawlpi mi koici bangin ah en le hang kithei ding, sumpi manman a khiate pawlpi mi ci ding maw, ahih kei leh pawl lutna minkhum le lah tua khatvei bek biakinn hong tung ngei lote zong pawlpi mi mah ci veve ding maw, ahih kei leh kua teng taktak pawlpi mi hi ding hiam, koi pan thei ding hiam cih dotna ahi hi. Tua hi in a masa penpen ah, pawlpi mi, Khristian pawlpi mite hi zongin ah kipawlna khat peuhpeuh ah hi zongin, ama thukhun zui in ah sum le pai vai ah ahi zongin min ki-apna vai ahi zong ama thukhun om in cin tuate, amau munmun ah bel i et masak theih ding thupi in um ing. Ahi zongin Pasian pawlpi lian ah, hih pawlpi kivaipuakna lian ah a diakdiakin ah thu thum i et theih ding en gen nuam hi hang. Nambat khatna ah pawlpi mi taktak teng kua teng hiam cih tawh kisai koici et ding. Tua ciangin ah tua dotna om mah bangin pawlpi mi taktak tawh kisai kua teng hiam, koici et ding, tua khit teh neihsa gawmkhopna sumpi piakna tawh en ding maw, tua ciangin ah pawl lutna minkhumna laibu pan en ding cih hih teng thum a diakdiakin ah dawng ding hi hang. A masa i gen, pawlpi dang khat peuh maw, ahih kei kipawlna dangte, tuate in ah amau thukhun ciatciat om ahih manin tuate pen sukha kei zaw ni in ah, ahi zong Pasian pawlpi, hih pawlpi sung lian ah pawlpi mite koici banga en ding i hi hiam, pawlpi mi i cihte kuate hiam cih koici theih ding hiam cih tawh kisai tua thu thum ah en ding hi hang. Thu masa ah pawlpi mi taktak kua teng, tua ciangin ah sumpi a pia teng maw, ahih kei leh min a pia teng cih tua kikumsuk ding hi hang. In pawlpi mi taktak i cih pen a diakdiakin ah Lai Siangtho i et ciangin ah Lai Siangtho sungah khuatual pawlpi le a kimu thei lo pawlpi hoh ci ding hiam, Pasian i pawlpi Jesu sunga phumna a ngah piangthak khempeuh i kipawlna Pasian pawlpi om a, tua pawlpi ahih leh leitung mun khempeuh ah thu um mi khempeuh hi in ah, i mit tawh hih banga kimu thei lian loin, tua ciang mun khat ah zong khawk om loin ah leitung mun khempeuh ah om uh hi. Jesu a up manun Jesu sungah pumkhat uh hi a, tua pen leitung bup pawlpi, ahih kei leh a kimu thei lo pawlpi cih ding hi phot ding hi. In a langkhat lamah tua a kimu thei lo pawlpi pen hong kimuh theihna khat om in ah, ci ni in, tua a kimu thei lo khempeuh vek a kimu thei a ci hi kei a, ahi zong tua a kimu thei lo sunga om pawlpi mite pen in ah, a kimu thei ding in ah khuatual pawlpite hong ding uh, hong nei uh hi. In tua khuatual pawlpite a taktak a khuatual pawlpi i etna tawh a kimu thei lo pawlpi i et theih ding hi a, ahi zongin khuatual pawlpi i thanemna tuamtuam hangin ah tua a kimu thei lo pawlpi pen khat veivei i et, i muh ding bangin ah mu thei lo zawsop thei hi hang. In bangbang hi ta leh khuatual pawlpi om in a kimu thei lo, Catholic zong kici in ah a kimu thei lo, Jesu pumpi piangthak mi khempeuh kipawlna pawlpi om hi. In tun hih tengah minkhumna tawh kisai pawlpi mi koici theih ding tawh kisai ah ahih leh khuatual pawlpi tawh kisai a gen hi a, tua ah ahih a leh koici bang mite pawlpi mi hi ding hiam cih en suksuak ding hi hang. khuatual pawlpite ah a diakdiakin a kimu thei lo pawlpi a pawlpi mite i kikaihkhopna, kipawlna, kikhopkhopna, fellowship neihna, biakpiakkhopna, piakkhiatna, nekkhopna, sepkhopna, thungetkhopna, thungaihkhopna, Khazih sungah picina na lamah kalsuan khopna pawlpi ahih manin ah tua pawlpi sungah omte zong piangthak hi ding hi cih tua a masa in i phawk ding thupi hi. Piangthak ding. Piangthak ding ahih leh, tua leh hih pawlpi sungah kua teng piangthak hiam cih koici theih ding cih a dotna om to suak ding hi. In, hih pawlpi sungah piangthak i cihte, ahih kei leh pawlpi mi dingte pen a kuamah ciat in ah, a masa a tunga kipan in ah, kei Jesu Khazih ka Honpa ka Topa in ah ka sang hi, kei Jesu Khazih ka um hi, ka piangthak hi, ci a teci a pan theih leh tua pa, tua nu pen tua pawlpi sungah lutsak pan ding ahi hi. Tua hi in pawlpi kipan tawm ding bangin kituat leng, li le nga kikaikhawm, tua kikaikhawmte sungah khat teci pang ciatciat, kei pen Jesu Khazih a nei hing, a um hing, Pasian tate ka hi hi, cih Lai Siangtho tungtawnin ka thei hi, khat man ta. A khat in zong teci pang, a khat in zong teci pang, mi nga mi guk bang teci pang, pawlpi kipan ci ni. Tua bang pawlpi kipat uh teh tua piangthakte tawh a kipawl ding mite zong tua pawlpi hong lut uh ciang uh a pianthakna uh teci a pan theih ding uh thupi hi. Piangthak lopi in tua pawlpi sungah lut le uh a kimu thei lo pawlpi sunga om mite a hong kipawlkhopna a i muh theih pawlpi a lut uh teh, a kimu thei lo pawlpi a pawlpi mi ahihna uh a kilat nadingin ah, hih pawlpi a kimu thei pawlpi a lutna uah teci panga Jesu Khazih a nei mah ka hi hi, Pasian ta ka hi cihna teci a pan theih ding tua pen a thupi ahi hi. Tua hi in, pastor-te in ah a diakdiakin pawlpi sungah hong lut ding mite pen nambat khatna teci pansak ding thupi hi. Pawlpi sungah thu um mite lakah teci pang ngam kei le uh, leitungah thu um lote mai-ah koici bangah teci pang ngam ding uh hiam? Topa Jesu i sawlna lianpi koici bangin mang thei ding uh ahi hiam? Hih i Khristian upna pen um a nei khin, um khelkhal a inn sungah ompih ding hi lo a, i nuntakna nuntakpih a, a kul ciangah zong i kam a genkhiat a teci i pan ding, tua ding hong kisawl ahih manin ah, hih piangthak pa piangthak nu in piangthak dangte mai-ah pianthakna teci a pan kei a leh, a pan ngam kei a leh maw, ama i piangthak ing a cih zong dot huai ding hi. Teci pang cih ciangin mi mai-ah ding ceca kei in ah, va diang zakzak ding a ci hi kei hi. Mi mai-ah ding ngam kei phamawh kei. A tutna panin ah Jesu Khazih kei a dinga sipa hi, ka mawhna khempeuh hong sawlsiangpa hi, amah ka Topa hi ci-a i upna tua kam khat kam nih i genkhiat ding ahi lel hi. Tua hi in pawlpi mi taktakte koici theih ding hiam cih leh, siate in ah a diakdiakin upate siate in ah le pawlpi mite mahmah in zong pawlpi mi hong lut ding om ciangin ah a pianthakna teci i pansak ding thupi hi. Piangthak lopi in tua pawlpi sungah en a sang mawkmawk ding kua hi mawk i hiam? Piangthak lopi khat pawlpi sungah a sang ding, piangthak lopi khat Jesu mi hi ei, Jesu pumpi hi ei, Pasian pawlpi mi hi ei, Pasian tate hi ei, a ci mawkmawk dingin ei kua i hi hiam? Tua hi ciangah siate khawng, upate khawng in pawlpi mi i san ciangin ah piangthak lopi khawng mawk san ding om hi lo hi. Tua piangthak lopi pawlpi mi a san theih nadingin thuneihna khat zong a nei lo i hi hi. Tua ahih manin ah thu kineisak mawkmawk lo a, piangthak mah hiam, piangthak lo hiam cih hoih taka i sit theih ding a thupi hi. Ama lungsim tawng taktak bel thei lo hi hang. Ahi hang ama i pulakna tawh kizui a i san ding ahi hi. Aman Jesu Khazih Honpa Topa a sanna a pulak kei a leh, a pulak theih kei a leh, tua pa tua nu pen piangthak lo hi ding ahih manin pawlpi sungah i san theih nading thu om lo hi. Hih pawlpi pen leitung kipawlna hi lo hi. Mi khat pen a ut banga a phu a a pei ding cih bang pawlpi hi lo hi. Pasian pawlpi ahih manin ah Pasian i hong kalsuansak bangin ah i kalsuan ding ahi hi. Tua ahih manin, pawlpi mite koici theih ding, nambat khatna ah pawl sung lut uh ciangun ah piangthak mah ing cih teci a pan uh kul ding hi. Tua lo piangthakte i tu le tate khawng, a sanggamte khawng uh ei tawh kipawlkhawm nuam a hong lut uh ahih leh, piangthak nai lo ahih leh hong lut uh hen, Pasian thu hong ngai uh hen. Ahi zong pawlpi mi hi ci-a a min uh khum theih nading thu om lo a, pawlpi mite innkuanpihte hi, pawlpi mite lawmte hi ci-a i ciapteh nop leh ciapteh ding, tua cianga koih ding hi zaw hi ci-in ah i phawk ding deih hi hang. Mangten watch care ci-in ah, hong leihlate uh maw, hong pai in ah, a thu hong ngai uh in ah, hong en uh in ah, ei tawh kikhawlkhawm ciang hi in, ahi zong piangthak nai lo ahih manin ah, ei i sanggam u le nau taktakte hi nai lo, Khazih i pumpite hi nai lo, pawlpi mi ahi theih nading uh thu om nai lo. Tua ahih ciangin ah, nambat khatna, pawlpi mi ahi, kuate pawlpi mi hiam cih i theih theih ding hiam cih leh, piangthak a teci pang a pawlpi mi, pawlpi member hong lutte pawlpi mi hi ding hi. A nihna ah, tua banga piangthak a pawlpi member hong lutte, hong lut uh ciang un ah hih kipawlna sungah hong lut uh, hih kipawlna tawh kipawl ding uh hi, ahih manin, hih kipawlnate in ah zong Lai Siangtho tawh kituak a thukhun tampi a nei khin uh ahih man un ah, tua kipawlna sungah mi khat hong lut ding ahih leh a masa penpen piangthak ding. A pianthak khit ciangin hih kipawlna sungah thukhunte ka zui zo mah ding hiam ci-a a ngaihsut a kul ding hi. A zuih zawh kei dinga le mundang ah a pai kul dinga kipawlna dang, pawlpi dangah a zui zo mah ning ei, hih teng mah ka ut hi ei, ka upna zong hih mah hi ei a cih a le tua piangthak pa piangthak nu hih pawlpi ah hong lut a, tua pawlpi i thukhun a zuih ding thupi hi. Gentehna in tua pawlpi i thukhun pen, sumpi pia hamtang ding ahih leh piak hamtang ding hi pah hi. Tua pawlpi i thukhun pen i sih ciang tua, i nop ciangin ah tua, i dah ciangin ah tua, ahih kei leh tua, tua, tua ci-a thukhun a neihsa uh a om a le tua pen zuih pah ding hi ci-in ah, kiphawksak nuam hi hang. Tua hi neihsa zong gawm ding a thupi hi. Hih neihsa gawmna tawh kisai ah ahih leh, a diakdiakin ah hih pawlpi sungah i lut nak a le pawlpi sungah pastor pa hi zongin pawlpi sungah hunbit nasemte pen, pawlpi sung pana Pasian thu hong gente pen i kha an hong vak uh ahih manin ah taksa an i vak ding thu lian hi lo hi ci-in ah Lai Siangtho hong gen mah bangin i pawlpi kikhopna na a pawlpi a nasem, full time a nasemte hoihtaka i et theih ding, sum le pai tawh hi a, ahi zongin nek theih dawn theih tawh, nikten puansilh tawh ahi zongin, inn le lo tawh ahi zongin ah, ahi bangbang, i hih zawh bangbangin ah i et ding tua pen pawlpi mite tavuan hi cih tua zong gen nuam hi hang. Tua ciangin ah, tua banga amah i neihsa tawh a kipawl bek hi loin ah, pawl lutna, minkhumna tawh kisai ahih leh bel dena i gen mah bangin ka piangthak mah hi a cih khit teh hih pawlpi sungah hih pawlpi thukhun nuai-ah ka om mah ding hi, hih pawlpi i thukhun zong hoih ka sa hi, Lai Siangtho tawh kituak ka sa hi a cih leh tua pawlpi sungah hong lut ciangin ah a min pen khum ding mah ahi a. Pawlpi mi kua teng hiam cih i et theih nop ciangin ah i mangngilh a om leh zong a min pana et kik theih mah hi. Ahi zongin, min pum khum gawp a hong kikhawm ngei khempeuh min khum a, piangthak piangthak lo cih thei lo a vek a min khum a et pongmawk tua pen a khiatna om lo hi. Pawlpi sunga ciaptehna laibu sunga min a om, ahi zongin nuntakna laibupi sunga min om lo mi tampi tak om ding hi. Pawlpi sung bangah nambat nihna bang hi mai kei, om lenlan, nai om zezen, bul zezen. Ahi zonga nuntakna laibu sungah a min a om peuhmah lo zong mi tampi tak om kha ding hi. Tua ahih ciangin ah tua pawlpite i ciaptehna laibu ah i min a om ma-in nuntakna laibu sungah i min a om masak ding thupi hi. Tua tengah a om bek ciangin ah hih pawlpi ah i omsak ding a thupi hi a, nuntakna laibu sungah min om ngap lopi a pawlpi sungah min a masa penpen a om phial zongin ah a khiatna om peuhmah lo hi cih tua zong i phawk ding deih hi hang. Tua hi in a tawpna ah pawlpi lutte in ah a diakdiakin, hih pawlpi tawh, hih pawlpi in ah Pasian thu a hilh hiam, hih pawlpi tawh na ka semkhawm thei ding hiam ci-a hoihtak en a, Hih pawlpi in Pasian thu hilh mah hi. Hih pawlpi in Pasian deih bang kalsuan mah hi. Hih pawlpi tawh na ka semkhawm thei ding hi i cih ahih leh i khentat a leh tua pawlpi sungah lutin tua pawlpi thuzuihte maw, thupiakte hoh ci ding hiam, amau i neih zuih dinga a bylaw-te uh zong i zuihsak ding tua a thupi hi ding hi. Tua hi in a lut dingte lampang pan tua i et ding. Tuhun ciangin ah mi tampi takte in ah hih pawlpi in ah Pasian thu a hilh hiam cih ngaihsun lo. Hih pawlpi in ah Lai Siangtho a gen hiam cih ngaihsun lo. Pasian deihna tawh kituak in kalsuan maw kalsuan lo ngaihsun lo. Hih pawlpi in i sih ciang bang zang vui ding, sum bang zang pia ding cih bekbek a ngaihsun a pawlpi lut om zen hi hang. A zumhuai khia mahmah ahi hi. A Lai Siangtho tawh kituak ngiat lo zong hi a, a zumhuai zong hi a, leitung vai mahmah cihna ahi hi. Pawlpi pen Pasian, Jesu pumpi, Pasian phuhsa, Jesu a sisan tawh a tatkhiatsa hi ngiat napi, kipawlna maimai khat ah a mu lelte uh ahih manun ah, hih pawlpi in sum tam pia zo pen ci ci a, tua ngaihsutna tawh a lut uh hi kha ding hi. Tua hi a lut dingte lampang pan hih pawlpi in ah sum tua zang pia zo ding ahih leh lut ni ei cih khawng a ngaihsun i hih leh hih pawlpi pen pawlpi ah a mu i hi kei a, kipawlna maimai ah a lut a mu i hi hi. Hih pawlpi a dingin ken bang sem thei ding ka hiam cih a ngaihsun i hi kei a, hih pawlpi pan bang metna ngah ding ka hiam a ci i hi hi. Khazih pumpi a dingin kei kihelna pan ken bang sem thei ding ka hiam, Topa a dingin bang sem thei ding ka hiam cih a ngaihsun i hi kei a, Topa kiang pan ken bang ngah thei ding, ken bang metna ngah ding cih bekbek a ngaihsun i hi hi. Tua hi in tua bang pawlpi mite, pawlpi mi a tam mahmah phial zongin ah, tua pawlpi pen Pasian deihna pawl, Pasian deih pawlpi hi het lo kha ding hi. Kipawlna maimai khawng bang lel ding a, mi tam kei napi Pasian thu tawh kizui in ah naungek dam lo bang den lel kha ding hi. Tua ahih manin ah pawlpi lut dingte in ah, pawlpi lut ding ciangin ah, nambat khatna ka piangthak mah hiam, nambat nihna pawlpi thukhunte ka zui thei mah diam, tuate en thei ding, tuate i et khit ciang hih pawlpi in ah, Pasian thu a hilh mah hiam, a hilh a leh ka lut ding hi, a hilh kei a leh bel Pasian thu a hilhna bek mah zong ning i cih theih ding zong thupi a, i lut khit naknak a leh lah hih pawlpi in kei a ding bang phattuamna hong bawlsak ding hiam cih hi loin, ken hih pawlpi bang pia thei ding ka hiam cih vive i ngaihsut ding tua pen thupi hi. Tua pawlpi i muh theih pawlpi a dingah i piak, i muh theih pawlpi a dingah na i sep khempeuh pen Topa a dingah i sep ahi hi. Tua ciangin ah a sang ding lamte, a inntek lamte in ah zong i ngaihsut ding bang deih hiam cih leh, hih innkuante in ah sum nei ta ci-in ah va um pah huthut ding, va welcome pah zuaizuai ding hi lo hi. Mite khawng sum tawh zol ding zong hi bek lo hi. Nungzuipite bangin nak sum tawh nak zol loh lua kisa a, tua banga sum deih mana amau pawl sung a lut nuamte khawng bang peuhmah a hamsiat uh hi lai hi. Tua hi, nungzuipite koici kalsuan uh hiam? Topa Jesu in hong bang lam, hong bangci lam lak hiam? Nungzuipite koici kalsuan hiam cihte en a, siate upate mahmah in ah zong pawlpi mi i zon theih ding thupi hi. Pawlpi mi zong cih ciangin ah hih pa hih nu a piangthak hiam? A pianthak khit leh pawlpi a nei nai hiam? A kipawlna om nai hiam? Pawlpi mi zong va gukguk se ding hi lo hi. Hih pa hih nu piangthak, pawlpi nei nai lo ahih leh va hel ding. A pianthak khit ciangin ah nang pen lawm piangthak na hih manin thu um midangte tawh na kipawl a kul hi. Tua ahih manin na pawlpi ding na zon loh a phamawh hi ci-a va zawn a, va zol a i om theih ding thupi hi. Sum le pai peuhmah tawh zol ding hi lo hi. Ko pawl hong lut le uh cin maw, ko na si uh teh dollar 10,000 hong pia ding hi ve ung. Tuate tawh a zol mite pen a kha mi lo pente lakah pa ding hi. Bang hang hiam cih leh nungzuipite in ah tua bangin pawlpi mi zol lo lua kisa a, sum ngaihsutna tawh hong lut sawmte hamsiatna tawh a ciahsak kik uh hi. Tua ahih manin sum ngaihsutna tawh kuamah zol lo ding. Ko pawl in Lai Siangtho hoihtakin hilh ung, Lai Siangtho bangin kalsuan ung, thu ngen khawm ung, khat le khat ki-it ung, Topa thu sungah kalsuan khawm ung, nong pai uh diam, no zong hi ko lakah nong kihel uh diam ci-a i zol ding ahi hi. Tua hi in sum le pai peuhmah tawh zol lo ding, beh le phung vai peuhmah tawh zong pawlpi mi zol ding hi lo hi. Beh le phung vai a kizol a, a behbeh a bawngbawng a om in midang teng nawl khinkhin cih bang zong om thei ahih manin tua pen Pasian zia, Jesu zia hi vet lo hi. Tua ahih manin ah sum tawh la zon lo ding, beh le phung vai tawh la zon lo ding. Upna le Lai Siangtho thuman thutak kihilh ding, tua bek tawh kizo ding hi hang. Tua hi in hong lut dingte in ah zong aw, hihte in ah Pasian zia bangin ah kalsuan mah ung ei, Lai Siangtho tawh kituak ei cih vua le hong zut, hong pai ding uh hi. Tua lo dang piangthak nai lote ahih vua le bel watch care, hong pai un, hong sim un, hong kikhawm un, Pasian thu hong ngai un ci-a zol ding hi mah hi. Ahi zong pawlpi mi hi ci-a min i khum theih nadingin en right nei ngiat lo hi hang cih tua zong i phawk ding thupi hi. Vantunga nuntakna laibupi sunga om minte bek pawlpi sunga a om ding kilawm a, ahi zongin ah, piangthak ing a ci-a a kam pan a a genkhia vevete lakah zong a piangthak vet lo honkhat om lai ding ahih manin tuate ahih leh en i theih ban nawn lo hi a, pawlpi min bel om kha mah ding ahi zongin ah, pawlpi mimal min mah om kha mah ding ahi zongin tuate bel en amau um ung a man uh ahih manin ah amau le Pasian a kidil ding uh hi a, ei pastor-te upate in ah, a pumlak a pumsan hi nawn lo ahih manin ei tungah tua mawhpuak om nawn lo hi cih zong tua gen nuam hi hang. Tua hi in dotna pai kik le hang, pawlpi mite koi teng panin thei ding, nambat khatna a kam uh pan a piangthak ung ci-a teci hong panna uh tawh, teci hong pan mah bangun a nuntakna uh tawh hong lat ding uh a, hih pawlpi tawh ka kipawl nuam mawk hi cih khentatna hong neihna uh panin ah pawlpi mi thei ding hi hang. Tua khentatna hong neih bangun ah pawlpi thukhun, pawlpi thuzuih teng zui ding uh a, i siate, full time a siate bang diakdiak zong hong panpih ding uh a, sum le pai tawh thungetna tawh hong panpih ding uh a, pawlpi a dingin a sep theih zahzah un ah hong sem ding uh hi. Tua bang mite pen, gen zong a kul vet lo, pawlpi min, amau min pawlpi sazian ah a om ding a kilawm hi a, a diakdiakin ah vantungah ka min uh om khin a cihna uh tawh kizui in pawlpi member a suah ding uh a thupi hi. Ahi zongin a langkhat lamah vantungah nuntakna laibupi sungah ka min uh om a cih ngam kei vua le leitungah kipawlna, leitungah pawlpi sungah a min uh i khum theih nadingin en right nei vet lo hi hang cih tua zong i phawk ding. Tua ciangin ah pawlpi i zon ciangin Pasian thu a kihilh hiam, Pasian thu tawh a kalsuan hiam, Lai Siangtho thu a kigen hiam, ka kha nuntakna koici bangin khangto thei ding ka hiam cih ngaihsutna tawh pawlpi zong ding, pawlpi lut ding hang a, sum le pai vai peuhmah tawh pawlpi lut lo ding hi hang. A zolten zong sum le pai tawh zol kei ni, Satan i vanzat hi ci-in ah tua teng tawh kidawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.